Құнажым байталдар, 2 жасар, 370 мыңнан сұрағадыр. Алапаш, торы, жирен. Байталдар 500 мың теңге екен. Қанша бас? 18 бас. Түлкі бастан кейін. Жайын 18 бас бие бар екен. Жайын семізі. Саудасы бар. Саудасы бар. Қай жертке бұл? Местный. Местный? Местный. Местный Тараздан екен. Ақыртөбен тауды. Ақыртөбе? Тауды, тауды. Номеріңізді айтып қойыңыз? 705. 8705. 556. 556. 58-87. 58-87 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. 14 бас. 550 мыңнан жаппай дене бітімдері. Жайын семізген барлығы. Бейлер 480 мыңнан екен жаппайға. Қарабалақтан келген бейлер. Thank you.
Күйлер жақсы екен. Әрі биелер, қасиски. Пеш 80 мұнан. Жаппайға. Чайын сілеміз екен барлық. Қара ұлақтан келген екен. Ала, дөв айғыр қанша? 650 мың екен айғыры. Үйір мен келген екен. Жалпы бейлер күйлері жаман емес. Барлық әрі екен дене бітімдер. Құмантайлар екен. Қайлар қатсан, жүрдем. Барлығы еркек екен, оң бас. YouTube батысын үшінді? Үш жүз мыңнан екен, оң бас еркек. Тайлар екен, бір жасар. Бейлер қанша отыр? Ассалаумалейкум. Бейлер қанша отыр? Бейлер ме? Оптым 600-ден сұрап отыр. Оптым 600. Айғырға қосып па? Барлығын бір жерден болса. Жеке болса малға қарап 550-ден бастап 650-ге дейін сұрап отыр. Күйлері жақсы екен ғой? Иә, жақсы ғой. Қара ұлақтан келді ғой? Иә, иә. 600. Қанша бас бар аға? 8 бас. 8 бас. 82. 8. 775. 775. 82. 82. 92. 92. 112. 112 байланысты. Назымжан. Назымжан деген. Брат.
8 бас. Енді әдемі ғой. Қара айғыр 750 мың. Бұл қанша жасар екен? 4 жасар. Сор айғыр екен. Керек болса тағы да бар. Хабарласа мен Назымжанды номерін беріп қойдым ғой. YouTube-қа саласың ба? 750 мыңға келді. 4 жасар. Жапонияға 400 мың сұрап жатыр. 2 жасар құнандар. Қанша бас бар аға? 12 бас. Бәрім есіне малдар екен құнандар, мінгі бар. Сені бас қазақпай. Бас қазақпай. Сегіз, 771. 321. 321. 5738. 5738 байланысты мүрге хабарласыңыз. Нұрбек ағама хабарласыңыздар. Жамбыл облысы, Тараз қаласы Байзақ ауданында тұр екен. Барлығы еркек құнандар. Ай! Шаруа бейлер екен. 15 бас бейі бар екен. 550 мұнан жаппайға. Бес бас. Қолымды бе алтырсын. Қолымды мен алтырсын. На екеу 850 мың, да? На екі шетке. Екеу 850 мың. На көбіңіз? 660. 660 мың. Мына 650 мың.
мынау ғой. 650 мың. 850 мың. Бордақ бар барлығы. Шай байланған екен барлығы. Номер 8771 136 0081 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Байзақта тұр екен. Бордақы барлығы. 7 жылқылар. Жамбастары. Бір миллион 700 дейді. Ағасы, 5 жасар. Тазағам? Қандай? Араб жоқпынан қалында? Ағылшын? Араб жоқ, ақылтыке. Ақылтыке? Бір миллион 700. Бәйгі шарт ма? Бір миллион 700 сұрады. 5 жасар. Ақыл деген. Қызыл документімен. Бәйге шалмаған ба. Тоғыз жасар, 1.5 миллион сұрап отыр екен айға. Бордақы бие. 1 миллион теңге сұрап отыр. Қанша байланған? Байлауда тұрған 3 ай болған екен. Қай жердік аға? Айша бейбі? Айша бейбі. 9 жасар бейі екен. Маулады болса, қашып кетті. Байланыс өміріңіз? 705-258-258-256-47. 46-47 байланыс өмірге қабыласыңыздар. Бұдан да басқа жылқылар бар. Құнан дөнінде. Басқа да жылқылар бар екен. Құнан дөнен. Құнан жыл. Бәрі барылда ғой. Дегенімен
640 000 сатылды. Қысыр бие. Көп сен айттың ба жоқ? Одан арын аламын деп. Бордағы биелер еді. Қанша байланған? 2.5. 2.5 айт. Бағалар қанша? Беріксі 650, ағысы 670. 650, 670 мың теңге. Кемі бар. Кемі бар. Бидаймен байланған ба? Қай жерде бұл биелер? Байзақ ауданы. 650 мың теңге сұрап жатыр қолымды бие. Нешінші қолыма бұл? Бесінші қолыма. Сауын бие ма? Сауын бие қанша деді? 650. 650. Құны 2 жасар. Бағасы 1 миллион. Луговойский әкесі. Ағылшын екен. Шешесі данчак. Сегіз, 702. 720. 24. 24, 90 байланысты өмірге табаласыз. Бойы бірде 62 екен. Атады. Атады неге бір беге сұрады, кімде беге сұрады, бермей қойды. Көресі ма? Айы. Тайларын екі өзден. Жасар. Бағасы 1.5 миллион. Бойы қанша екен? 1.60. Бойы 1.60. Аяқтары қалай? Төрт аяқ сау ма? Көкпар көрмеген. Көкпар көрмеген. Үйірге түспеген. Қай жерде тұр? Тараз. Тараз? Меркеге де мерке. Байланыс нөмірін? 701. 8-701. 492. 492. 50. 50. 12. 50-12 байланыс нөмірге хабарласыңызға. Чувас.
850 мың. 4 жасар. Торы, би, қолынымен. Қайыр, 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 бек. 520 мың көңіз қалады. Қайыр, болар бағасы 520 мың көңіз қалады. Мәк шығады бие қа чекер. Қаман шығарсыз, Қолын әдем екен, тұпай, тұпай. Бұл азама, түді өр қолын дейді. Әй, қанда әмікен ап қойдың. Сегіз. 771. 771. 495. 495. 35-20. 35-27 байланысты өмірге қабарасыңыздар. Бие, сау олмаған бие. Жуас. Нешінші қолындар? Бірінші қолында қараңғы. Аха. Сауын мүнгі. Сауын мүнгі? Аха. Мынау сауын. Сауын? Аха. Бірде бір, бірде екі сүттері бар. Аха. Бір литр сүті бар екен бірде. Бау бекер. Аха. Бау бесінші қолында. Бесінші қолында? Аха. Ол қанша жасыр? Қаншасын шықты ма? Бесінші қолында. Ортадағысын екінші қолында. Аха. Аса. Аса. Байланыс нөмір? 705. 8705. 977. 977. 46-27. 46-27. 24. 46-24 байланыс нөмірді қабыласыңыздар. Аха. Қолымды биелер. Барлығы сауын екен. Сауын мүнгі. Жуас. Алты жүз мың теңге? Аха. Бұл нешінші қолына? Екінші қолына. Екінші қолын? Сауын дейді. Аха. Екінші бе? 650 мың. Төртінші қолын. Төртінші қолына? Ананкі 650, үшінші қолын. Сауын. 650 мың теңге. Үшінші қолын екен сауын. Қанша сүттер бар? Барлығында? Екі бар ма екен? Бірде 2 литр. Ата 800 грамм. 800 грамм екен. Крупскийдің алда Тараз қаласында. Байланыс нөмір? 776. 8776. 639. 639. 54.00. 54.00 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Сауын биелер. Сағат мынаға жіберші. Сағалдың қандай жоқ?
жеті жасар айғыр екен. $850,000 бағасы. Үйірге түскен ба? Көкпар шала ма? Көкпар? Номер. Номер. 8 771 300 344 85 68 байланыс нөмірге хабарласыңыз. 7 жасар. Бас қалай басы? Қай жерде тұр? Құмжота. Ассалаумалейкум. Арнаға қош келдіңіздер. Ай, жануар. Уп. Ай, жануар.